Kegiatan kawin massal ini dilaksanakan di halaman Mall Pelayanan Publik Kota Tomohon. Terlihat para pengantin bahagia saat melakukan pencatatan perkawinan yang disaksikan oleh Wali Kota Tomohon Jimmy Eman dan para saksi perwakilan Wakil Wali Kota Tomohon Seri Sumputan bersama Ketua DPRD Kota Tomohon Miki Wenor. Wali Kota Tomohon Jimmy Eman mengatakan kawin massal ini merupakan bentuk kepedulian pemerintah untuk membantu masyarakat yang akan menikah tanpa ada pungutan biaya atau gratis. Perkawinan saudara-saudara telah tercatat pada buku register akte perkawinan dan saya nyatakan sah menurut kita ini dan tentunya atas nama pemerintah masyarakat dan kita semua yang ada di sini kami menyampaikan banyak selamat kepada 28 pasangan. Sementara itu, salah satu pasangan kawin massal, Marce Supit, mengapresiasi program pemerintah Kota Tomohon, yakni kawin massal, dengan sangat membantu bagi warga yang kurang mampu, apalagi ini gratis. Pada pelaksanaan kawin massal ini, terdapat beberapa pasangan pengantin, lanjut usia, dan lansia. Di akhir pelaksanaan kawin massal, Wali Kota Eman langsung menyerahkan akte nikah bersama akte kelahiran, kartu keluarga, kartu tanda penduduk, dan kartu identitas anak. Sintia Boyo, Kompas TV Tomohon, Sulawesi Utara.